ayŏng adơi ƀôn sang đih tơjĕ hăng tơlơi mơđung ră tơlơi anai. Yua anŭn kơmơi kiăng ră tơlơi anăm tăm tăn hăng ană ƀôn sang Dêga ta lĕ ta anăm čruk čơlan ôh met wa ah, abih bang bruă ta hơdip lŏn ala anai brơi ta thâo krăn. Kơ ta hơdip kơ ta kiăng. Laih dơ̆ng kơ ƀuh ră anai lĕ ñit ñu mrô sa kơ ƀuh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ta pô dăng krŭ pô yơh. Dăng đuaĭ kơdŏp yơh, kơ tơlơi pơkơdơ̆ng dăng bruă pô. Met wa ah. Cộng sản lĕ chỉ có một phần đôč, kơ ñu tui duah mơ̆n hương đač ñu kiăng djai abih bang ta. Pơ ană ƀôn sang ta, Dêga ta pô dăng krŭ mơ̆n, ră anai pơngă mơneč dăng ta pô, ta pô pơčăm lĕ, ngă sem gru anai, ngă sem gru adih. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, kâo kiăng tơña ruă rơwe brơi kơ ană ƀôn sang, mơthưr kơ ană plơi pla ta brơi ta ƀuh klă. Bruă ƀơi ta tui, bruă ƀơi ta ƀu năng tui. Bruă anŭn ta ƀu tui hiư̆m pă, bruă anŭn ta ƀu tui, dŏ bruă ngă mơ̆ hơnên, ih anăm tui ôh. Bruă ƀlŏr kơ ƀu djơ̆, bruă mplư kơ. Pơ tơlơi lĕ, mơ̆ng đưm đă ta hlâo ƀu hmâo, yă ta hmâo mơ̆ ta hơnê. Yua tui anŭn, ayŏng adơi kâo hmư̆ tơlơi pơhiăp, ayŏng adơi met wa khŏm dŏn ta lĕ ană mơ̆n, ană čô tăm hao hao anai, tui kơ djơ̆ lĕ djơ̆ bruă anai, bruă anai djơ̆. Bruă đưm ƀu djơ̆ ôh, bruă đưm djai mơnuih. Ih ƀuh yơh, hiăp anŭn. Đa lĕ ta đaŏ ta ƀu dưi pơdjai mơnuih ôh lah, ta đaŏ ta ƀu dưi pơkiaŏ đuaĭ mơnuih ôh. Anŭn kâo ƀuh tơlơi anai, tơlơi đaŏ anai, kâo lĕ yua tơlơi đaŏ, ƀlŏr či tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ mơdjai dah tơlơi đaŏ mơ̆n. Yua kơ kâo kiăng lĕ anŭn lĕ, yua dah abih bang bruă hơdră, brơi ta thâo krăn. Tơlơi đaŏ kơ ñu jing. Ih anăm pơmĭn ôh abih bang bruă hơdră lĕ ƀu dưi ngă mơnuih, dưi ngă. Samơ̆ Ơi Adai ñu brơi, ih dưi ngă. Ih lăng wơ̆t hră phŭn dŏng met wa. Hơget Ơi Adai brơi, tao anai blah čar adih, tao čar adih blah čar adih. Hơdră Ơi Adai brơi. Brơi hơget, brơi Yuan lŏn čar khăng, lŏn čar phrâo tui gưt Ơi Adai. Ơi Adai či mă đuaĭ. Laih dơ̆ng ta pơkah mơnuih hiư̆m pă, ƀing tuai ta kah hĭ. Mơ̆ tui ta pơdjai mơnuih pơdjai dăng ƀing tơpul đaŏ ta, thâo krăn Ơi Adai, ƀing đaŏ Yêhôwa, ta pơdjai ta soh. Pơ ƀing mơnuih ƀu thâo krăn Ơi Adai, mơnuih hlô mơnơ̆ng ta yap tăm hiư̆m pă. Ñu ƀu thâo anăm hmâo anăn Ơi Adai ôh, ñu kăn hmâo bơngăt lơi. Anŭn ih tui yua, hăng tơlơi, nao hăng tơlơi hlơr, ih anăm tŭ jum kơ ñu ôh. Anŭn anai kơmơi dŏ ƀơi tơkrah lan anai kơ ƀuh lŏm ta ayŏng adơi plơi pla kâo kiăng ruă rơwe kơ tơlơi sem gru anai met wa. Brơi ih ƀuh. Brơi ta thâo klă. Djơ̆ hơdră tơm djơ̆ anai ih lăng tui. Ta ka ƀu djơ̆ brơi ih tơña kơ lĕ. Anŭn anai ruă rơwe kơ tơlơi sem gru anai lĕ hiư̆m pă. Sem gru đưm tih anŭn arăng lợi dụng lĕ. Yuan lợi dụng lĕ sem gru đưm. Ta yua sem gru anai. Djơ̆. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh, sem gru ƀơi ană ƀôn sang met wa khŏm dŏn ta djai đưm tih. Anŭn met wa. Sem gru anai hiư̆m pă tơbiă kơ rơmen anai hlâo dih sem gru. Lĕ ta ƀang anai yơh. Ơi yă ta djai. Đưm đă hlâo dih. Pơ sem gru kơ rơmen kơ, pơ sem gru kơ rơmen lĕ, ơi yă met wa khŏm dŏn ta đưm dih lĕ ñu đăm pua lua pơnah. Tui sĭ mdrô hăng rơmen mơ̆n. Hlơi tŭ ơ brơi ta ƀuh Prăng. Hmâo ƀuăn ơ brơi kơ sem gru. Anŭn kâo hmư̆ ră anai ta ƀuh sem gru anai lĕ sem gru kơ rơmen, sem gru Bơnông kơ lah, ƀu djơ̆ sem gru Dêga ôh. Hiư̆m lĕ, tơlơi pơhiăp met wa. Tơdah sem gru Bơnông tŭ, tơdah sem gru Đê tŭ, tơdah sem gru Jrai tŭ. Kơ sa lŏn čar anŭn pă ta mơnao met wa. Hiư̆m ta đuaĭ anŭn đuaĭ yua kơ sem gru hă? Ta đuaĭ tơjuă. Samơ̆ phŭn kha ta djă lĕ djă wơ̆t mơ̆ng đưm dih, mơ̆ng rơnŭk ih ƀu hăm ñuăl dih, kơ tơlơi tŭ arăng tŭ ơ anŭn. Ta mă bruă yơh. Pơ anai lĕ tơ pih pô dih, pô dih anai ƀrư̆ ƀrư̆ tha tui djai tui, ƀrư̆ tha tui djai tui, ƀu thâo jing bruă ôh jing. Kơ ñu djai lĕ, ñu djai tui lĕ jing păng pran jua kơ ñu pơkah. Tha ñu djai yơh. Anŭn tơlơi ƀu djơ̆ mơi tŏng paham met wa, abih bang bruă brơi ta ih ƀuh lah. Tơdah ih kiăng bruă, kiăng ta djăl. Ngă bĕ. Sem gru ti tŭ, sem gru ti tŭ. Đê tŭ, Bơnông tŭ, Jrai tŭ, Kơho tŭ. Sem gru ƀơi ta tŭ ơ, sem gru ta, ta ƀuh lĕ sem gru kơ rơmen anai. Yuan pia ñu nổi tiếng mơ̆ng lŏn ala tơpơngư ta. Pơ tơ sem gru kơ Wiam Mơthom kơ, sem gru kơ anŭn sem gru lĕ, anŭn lĕ ƀu djơ̆ sem gru lŏn čar ôh tơ kơ ƀuh met wa. Sem gru anŭn lĕ ñu sem gru kơ sang jơnum kơ. Đa lĕ ƀuh anai sem gru Wiam Mơthom anai yơh, djơ̆ krŭ anăm anai, đĭ čar anăm yơh. Anŭn hlâo ta hiăp ta pơmĭn hlâo, ta Ta lăng lŏ, tlĕ hĭ djơ̆. Pơ sem gru tơdah ih mă hĭ sem gru pơ ơi yă đưm đă hlâo kơ djai đôč anŭn. Pơ wia anŭn ih mă hăm ñu lu ih khua đưm đă hlâo kơ djai đôč anŭn. Pơ wia mơthâo đuaĭ hyu tring dih čar tring anai hiư̆m pă hyu đôč jing. Yua anŭn yơh abih bang bruă. Hiư̆m pă arăng pia tơlơi luă gŭ, kơmpŭ kơ amĭ ama. Hiư̆m pă arăng kơmpŭ kơ prin tha, hiư̆m pă arăng kơmpŭ ơi yă. Ta kơmpŭ kơ bruă kơ ñu ngă anai yơh. Yua hmâo ñu hmâo ta. Đa kơ ƀuh mơ̆ čar Mi mơ̆, dŏ čar Mi mơ̆ ñu. Krŭ mơ̆ ñu lĕ ñu. Mơguah ha čô ñu, tlam ha čô ñu, ñu lĕ hmâo tơpul mơ̆. Ñu čŏp mă ƀơi văn phòng quốc hội Mi lĕ. Ƀơi văn phòng arăng họp lĕ ñu, ñu yơh dŏ UN, ñu yơh dŏ Liên Hợp Quốc ih ƀuh yơh. Tăp năng ñi khĕ hla gru, yơh hla gru, hla gru ñu phrâo nao 2002, 2004 nao wai mă hla gru anŭn yơh djơ̆ ñu lĕ, hla gru anŭn hla gru krư̆ Đêga ñu lĕ. Yơh ƀuh. Anŭn kâo ƀuh anŭn čring rơngot mơ̆, kơ ayŏng adơi met wa ta. Đa hơnai hiư̆m pă. Ñu ih mă anŭn krŭ mơ̆ lĕ, đĭ mă rơdêh anŭn ñu kơphê anŭn krŭ mơ̆ ñu lĕ, ñu văn phòng anŭn quốc tế mơ̆ ñu lĕ. Đa pơpet ñu hiư̆m pă, ñu rơbiă hyu, ñu rơbiă ruê, ñu krŭ mơ̆ ñu lĕ. Hyu ngă kông jơlan yơh. Đa rơpơi mă ngă kông jơlan mơ̆n. Yơh ƀuh, anŭn ƀlŏr ñu met wa. Anŭn abih bang ih met wa khŏm dŭn ƀuôn sang ah. Kâo mơi ră ruai brơi ih thâo klă. Tơlơi kâo pơhiăp anai lĕ kâo kăp pap abih bang ayŏng adơi met wa khŏm dŭn ƀuôn sang anih tơjĕ. Ƀu djơ̆ kâo hiăp kơ abih bang ôh, hiăp Yuan pia đa số thành phần. Ƀing ñu thâo krăn kơ bruă kơđi čar, ƀing dŏ mă bruă kơ ană Yuan anŭn. Mơ̆ng đưm tơƀuh ñu ôh, djru ană ƀuôn sang kăn ƀuh, gum gôp ană tring kăn ƀuh. Ñu dŏ ha čô anai yơh, ñu dŏng prai đĭ met wa. Anŭn kâo mơi ră ruai brơi ih, ta tui, ta tui, ta djơ̆, ta tring ƀuôn sang. Anŭn kâo hmâo sa video ƀơi tlôn anai brơi ih ƀuh klă, yua hmâo sa čô Facebook rah Liên Hồng Phượng, ƀơi huyện Phú Thiện, Čreo. Anŭn ñu lĕ kâo xuyên tạc bóp méo thông tin. Lŏn ala Việt Nam rơngai, ƀu hmâo tơlơi lŏ ƀu rŭng răng ôh, mơ̆ng hlâo dih ñu lĕ. Anŭn kâo hmâo sa video, sô leh video anai brơi ih lăng lĕ. Lŭt lŏn ala ană ƀuôn sang ur krao yua hơget. Anŭn kâo mơi pơdah brơi ih ƀuh klă, Yuan pia nói có sách mách có chứng tơlơi rup video anai. Kơ tơlơi ană ƀuôn sang anŭn ur krao kơ lŏn ala hiư̆m pă. Anai rup ƀlŏr hă, ƀôdah lŏn ala ană ƀuôn sang lŭt đôč hă anai, ƀôdah kâo xuyên tạc hă, kĕp mă đôč. Brơi ih hmư̆ kơ tơlơi lĕ anai met wa. Ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anai video kâo mơit kơ ƀing mă bruă kơ ană Yuan met wa. Lăng anai. Anai ƀuh, ƀing mă bruă kơ ană Yuan lăng anai. Ană ƀuôn sang anai. Ur krao yua kơ lŏn ala kơ anih Dak Lak. Anai ană tring. Anŭn mơ̆ng pă Yuan pia nguyên nhân lý do ngày 11 tháng 6 2023. Ôh, kơ phao, pia nguyên nhân lý do, pia mơ̆ng lŏn ala. Leh dơ̆ng tơbiă mơ̆ng ană ƀuôn sang, mơ̆ng ană Yuan, mơ̆ng brơi ñu tŭ, ñu kâo tŭ, ƀă anih sa yăm tah. Anai yơh. Anai ană ƀuôn sang anai mă lŏn kơ dŭm nghìn héc, ană ƀuôn sang tơlơi hơdip lŏn ala đang thê, đang ma, đang tiêu kơ đang. Ta djơ̆ lŏn sang kơ yơh. Anai kâo brơi ih lăng nói có sách mách có chứng anai. Yua mơ̆ mă hiăp xuyên tạc, xuyên tạc sang lăng. Tỷ lệ Việt Nam anai ổn định lĕ phát triển kinh tế đê, lĕ Việt Nam anai tỷ lệ yua dŭm sĭ lŏn anŭn kơ luč lŏn. Ñu pă ƀing anai ih lăng rup ñu sĭ lŏn mă. Yua kơ anai ană ƀuôn sang kơ ñu blŭ kơ kâo. Ur krao anai. Yua kơ lŏn ala. Anŭn mơi pơdah brơi ih ƀuh klă thâo pơñen yua hơget lĕ. Ƀing mă bruă kơ ană Yuan dlô ñu ƀu thâo tiar ôh. Ƀing dŏ pơ Mi, ƀing mă bruă pơčŏt tơdruă ñu hmâo dlô ah. Ñu hmâo tơlơi rup anai. Tăp năng pơjing kơ ta dŏ pơkah kơ ta. Ơi, ñu dah, lăng. Anai mơ̆ yua kơ lĕ, ană ƀuôn sang wơ̆t ană biă ih mơ̆ yua kơ lĕ. Yuan. Pơwĭt lŏn ƀuôn sang, lĕ. Pơwĭt lŏn ƀuôn sang. Anai mơ̆ ƀă ƀuh yơh. Ơi, đa mơi hiăp ƀah sô ih lĕ mơi, mơi cắt ghép xuyên tạc bóp méo. Xuyên tạc anai ih lăng yơh. Mơi bóp méo, bóp méo ƀah xuyên tạc mơ̆n anai. Mơi hmâo xuyên tạc ôh. Yuan pia nói có sách mách có chứng, tơlơi hră ar hmâo rup hmâo video. Hăng tơlơi kơnuk kơna mă lŏn. Ih lĕ mơi dŏ đar mơ̆. Tăp năng tố cáo mơi, tăp năng truy nã mơi, tăp năng kiăng rơmă kơ mơi pơthai anai. Yua kơ lĕ. Anŭn ayŏng adơi met wa, hmei ƀuh mơtă mơtăn hăng tơlơi yit lê, brơi tŭl tŭng klông ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ƀôn sang ta ƀuh. Kơ tơlơi anai, lăng anai, ƀuh yơh. Anai, ană ƀôn sang anai yơh. Video čĕ anai. Tơm mơi liu liu kơ anai, kơ video anai, ƀuh yơh. Kơ tơlơi hơdră hơdip, ană đảng cộng sản Việt Nam anai, các bạn. Anŭn mơ̆ng ah, mơ̆ng anai bơni abih bang met wa khŏm dŏ ƀôn sang. Tơlơi krŭ, tơlơi čang rơmang, tơlơi ngă, tơlơi tơnap. Ta anăm hiăp ôh. Ta lĕ ta đuaĭ mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, ta đuaĭ kơ đảng cộng sản Việt Nam. Ñu mơ̆ng đảng cộng sản ta đuaĭ. Yua cộng sản chỉ có biết nói không biết làm. Ta mơsĕ mơ̆n. Ta thâo hiăp đĭ ta ƀu thâo ngă, ta ƀu hmâo pha ria. Cộng sản mơ̆n kơ ta met wa. Anŭn hơnai ană ƀôn sang ta dŏ čang. Ñu kiăng ta hiăp lĕ ngă. Anŭn ană ƀôn sang ta păng čang rơmang hmâo tơlơi rơngai. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta bơni. Ƀing kơ mă bruă. Hơnai ih dah ih dŏ pơ Mi kơ dŏ pơ Thái anai ta hmâo prăk klông ha tỉ nghìn tỉ tơ mơ̆n. Ta ƀu thâo ƀuh ană ƀôn sang. Prăk anŭn jing dơr ta đuaĭ mơ̆n. Ayŏng adơi met wa. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa khŏm ƀôn sang. Tơlơi yôm pơphan abih bang bruă yôm tơlơi lŏn ala ta ƀu djơ̆ yôm kơ, tơm kơnang ƀu djơ̆ yôm ta ngă khua ôh yôm. Ta ih ngă khua prăk mơ̆ ƀơ̆ng, sơi mơ̆ ƀơ̆ng. Anai yơh. Tơdah ih ană ƀôn sang ăt sơi mơ̆ huă. Ƀu djơ̆ ih ngă khua ih ƀơ̆ng ƀơ̆ng sơi ƀơ̆ng angin mơ̆ ôh. Abih bang bruă brơi ta nao bĕ, gum gôp bĕ, mă bruă ayŏng adơi ƀôn sang. Tơpul anŭn tŏ, tơpul ƀu kơñăm kơ mă bruă ƀôn sang rŏh ta čô đôč. Ƀu djơ̆ rŏh ta lu mơnuih ôh rŏh ta. Hơnai ƀing ta dŏ pơ anai, hơnai ƀơi lŏn ala hiư̆m pă, đa lĕ tơpul dih, tơpul dih, đa lĕ tơpul dih, kiăng ta lu rŏh anŭn. Lĕ ngă anŭn. Hơdră cộng sản Việt Nam ñu čŭt brơi ta. Kiăng ta pơkah ta pô. Mơ̆ng anai ta weh bĕ, bruă anŭn, brơi ta hơdơr glaĭ, ta pơƀut glaĭ, tơngum glaĭ kơ abih bang, pơtrŭn dăng ta pô, pơnao dăng ta pô, mă bruă kơ ană ƀôn sang. Ră anai ană ƀôn sang sui thun jun blan laih. Djai brŭ kơnap tap čŏk hia, yua kơ lŏn ala, yua kơ ană ƀiă ta hmâo lŏn dŏ, ană ƀiă djai čar dih, djai čar anai, ƀuh mơ̆ tơ hrơi anai kơmơi mơđung đĭ, kah anai djai ƀơi anih čar Nga, ană ƀôn sang mă bruă. Anŭn met wa. Kơkuh bơni abih bang met wa khŏm ƀôn sang khăp yơh.